kembali lagi bersama saya di channel Janji. Oke viewers, hari ini saya mau kongsikan sama kamu berita yang terkini. Philip Among mengatakan kepada peserta-peserta unjuk ngadau yang tidak sepatutnya diperkatakan, sebab hal ini melibatkan satu marwah pada peserta-peserta unjuk ngadau dan hal ini sangat memalukan. Oke viewers, Philip Among mengatakan wadada unjuk ngadau kecil. Through the cold and darkest days, the summer's calling. Orang kuat Jeffrey Kittingan mengatakan ini dan dia merasa kecewa. Oke viewers, bagi pendapat kamu, apa yang patut kamu lakukan jika kamu yang dalam situasi ini? Kalau saya mungkin untuk ngadau, saya akan saman malu sama orang ini. Saya mau minta sogit dan saya harap mangsa yang Philip Among buat itu, saya harap dia dibagikan kekuatan untuk diri dia sendiri. Dan saya dengar ada yang mengatakan dia menarik balik case yang dia laporkan, tapi ada juga yang mengatakan dia tidak menarik balik case yang dia laporkan. Dan saya mendapatkan satu gambar daripada masa yang dia mengatakan dia tidak akan sekali menarik balik laporan tersebut. Oke, itu sangat bagus sebab dia berani karena benar, sebab mustahil perkara itu tidak benar kalau dia sudah buat report polis. Ada lagi satu berita mengatakan, tapi itu saya rasa dia bukan betul sebab dia punya statement tidak mempunyai lambang ataupun yang tertulis daripada balai di mana-mana balai polis. Dia cuma kena tulis macam begitu saja. Kalau yang betul-betul report dari balai polis, dia akan ada gambar lambang polis di Raja Malaysia, tapi ini tiada. Oke guys, berita hari ini mengatakan susulan laporan polis serangan seksual yang dibuat oleh seorang calon unjuk ngadau terhadap ketua penyelaras staf Putatan. Philip Among semakin ramai mangsa-mangsa serangan seksual telah mula menceritakan pengalaman mereka, dan baru-baru ini seorang lagi saksi yang berada di photoshoot bersama Philip telah mengisahkan pengalamannya. Oke guys, ini seorang dia peserta unjuk ngadau juga, dia kasih cerita yang Philip Among tuh dia memang gete, gatal lah begitu. Oh gila seks, tapi tidak tahu orang itu siapa sebab di sini pun dia punya nama sama gambar dia kena kasih hitam, tapi lebih baik kita tidak tahu siapa, cuma kita tahu berita ada saja, sebab kalau kita tahu kan itu akan merosakkan marwah orang tersebut. Biar orang-orang yang tahu tuh biarlah kamu tahu, tidak payahlah kamu kasih tahu siapa itu orang itu mengatakan hahaha this man, okay sorry not sorry sir, talking about this guy, he is a reckless selfish old man yang gete sundal ini memang tiada ampun. Kami yang ikut kena pilih untuk ikut photoshoot pun kalau bully mau ampas kepala dia, tapi sebab hormat kami tahan saja. It's just us a sisi kan, dia bilang. Sudahlah gatal, suka body shame people. Dia cakap kenapa bah untuk ngadau size M ni, kalau lain yang besar indah apa juga. Aish disappointment, dia bilang. Bukan dari badan semata-mata, all are equally beautiful. Indah kira lah kau size badan apa, baru tuh pandai-pandai lagi. Time kami sibuk tukar baju, dia kotuk sudah siap kah belum, pusing-pusing tombol lagi. Tactful juga dia indah sentuh kami, sebab kalau sentuh memang kami lantak lah photoshoot kami. Ampas je ni orang tua, dia cakap. Ini kami dalam bilik pakai baju tradisional, dasar orang tua indah sedar diri. Kasihan tuh untuk ngadau kena rebah, may God protect. Sama yang bilang ni lelaki tua indak gete, tipu tuh dia mean sure lagi size buat dada kami kicik kan, so small, mana marwah. Menurut mangsa tersebut, Philip adalah seorang yang gete, gatal. Saksi tersebut berkata dalam sesi photoshoot, Philip telah meluahkan rasa tidak puas tentang saiz buah dada sesetengah calon unjuk ngadau. Bro, buat apa kau mau kecewa? Unjuk ngadau punya buah dada tuh kicik kah, besar kah? Itu dorang punya hal, bukan kau punya hal. Kau apa hal bro? Dorang punya sendiri buah dada, dorang punya suka lah. Ya kau mau bising-bising, kenapa sampai mau cakap-cakap macam begini? Aduh,
sudah berumur tapi otak tiada. Inilah dia, tua-tua keladi, makin tua makin menjadi. Sialah bro, ini merusakkan maruah kaum wanita dan kaum unduk ngadau yang kau cakap begini sama yang kau pergi sentuh-sentuh. Kalau ia pun mau menggatal, pergi menggatal, jangan kau pergi menggatal sama unduk ngadau sama anak orang lain. Tapi viewers, orang ini saya ada terbaca berita dia sebelum ini ada case pasal duit. Lepas tu yang satu lagi dia ada case coba untuk merugol, tapi itu saya kurang pasti dia betul ataupun tidak. Sama yang sekarang ini dia mencoba untuk mencabul satu unduk ngadau, tapi tidak tahu dia berasal dari mana. Dia tidak tahu itu unduk ngadau nama dia siapa dan berasal dari mana. Lebih baik kita tidak tahu nama dia dan dia berasal dari mana, biar orang-orang yang tertentu si Jaya tahu. Sebab bagus juga di report tuh dia kena tutup tuh nama dia, kena tutup tuh dia punya kampung di mana, sebab itu mengelakkan aib dia tersebar. Sebab kalau tidak kena kasih kabur, semua orang akan tahu, satu Sabah akan tahu. Bagus kalau satu Sabah saja, kalau di Semenanjung semua. Sebab kalau di Facebook satu dunia boleh nampak, kalau kena share lagi ya habislah, hancur. Berikut adalah antara komen-komen Philip tentang size buah dada sesetengah calon unduk ngadau. Kenapa ada buah dada unduk size M? Size M, kau mau kisah pasal dorang punya buah dada, bukan kau punya milik pun. Kalau lain yang besar punggung tidak apa juga. Ayah disappointment dia bilang. Aduh, memang pemimpin macam begini tidak boleh pakai. Saya harap orang-orang atasan Pati Sabah mengambil tindakan yang sewajarnya untuk pemimpin-pemimpin macam yang begini. Dia menggunakan kuasa kerajaan dia membuat perkara yang tidak bagus. Selain mengukur dan tentang size buah dada calon-calon unduk ngadau, Philip juga mengambil kesempatan mengintip gadis-gadis ketika mereka sedang menukar baju. Aduh, orang ini memang betul-betul babi tanah. Tiada maruah diri, tiada harga diri. Dia semua pun dia mau. Sudahlah kau getek pun tuh, janganlah kasih keluar. Kalau kau kiragan pun bekaras kau punya toli kau pergi sana kampung air, cari perempuan yang ngam kau buat begini. Perempuan yang unduk ngadau nih bukan semua dorang tidak maruah diri, semua pun ada maruah diri. Jadi jangan sesekali buat benda-benda yang macam begini. Time kami sibuk tukar baju, dia Philip ketuk tanya sudah siap belum, pusing-pusing tombol lagi. Saksi tersebut bagaimanapun berasa bersyukur kerana tidak menjadi mangsa reba dan remas. Ini mungkin kerana Philip kurang berani memandangkan bilik salinan baju mempunyai ramai saksi. Ini berbeza dengan keadaan mangsa serang seksual yang telah membuat laporan polis di mana mangsa tersebut keseorangan. Si Philip nih dia berani buat sama orang yang ikut sama dia. Dia rasa berani sebab dorang dua-dua lah di belakang. Sebab yang pengikut dia pun diam-diam sajalah tutup mulut sebab sudah kena bagi duit kan. Tapi si Philip nih salah mencari mangsa dia hari ini, sebab mangsa yang dia buat hari ini mempunyai keberanian yang sangat tinggi dan mempunyai keyakinan diri. Dia berani melaporkan ini kepada pihak polis dan berani memviralkan perkara ini. Sebab kalau kita tidak buat report polis ataupun kita tidak kasih viral, dia akan mengulangi lagi kesalahan yang dia lakukan sebelum ini. Sama kalau kita tidak kasih viral, kita tidak kasih tahu ataupun kasih buat laporan polis, kita tidak tahu orang itu dia bagus ataupun tidak. Paling ngamlah kena buat macam begini supaya semua orang-orang di luar sana tahu macam mana orang ini punya gaya di luar. Untuk rekod, Philip merupakan bekas naib presiden parti Solidarity Tanah Airku STA. Tahun lalu, Philip telah dilantik sebagai ketua penyelaras Parlimen Pusatan oleh Presiden STA Jeffrey Ketingan. Disebabkan hubungan rapat dengan Jeffrey Ketingan, Philip telah diberi peranan penting sebagai penerbit program unduk ngadau Bordelis 2021. Jadi si Philip ini sudah dia kena bagi penerbit program unduk ngadau, lagi dia mau ambil kesempatan untuk box silap sama ini unduk ngadau yang cantik-cantik melepak. Kau ni bro, kalau orang bagi kau tanggung jawab tuh, buatlah betul-betul. Ini kau sudah kena bagi jawatan yang bagus. Lepas tu kau mau box silap sama unduk ngadau, harap
kau nih kan macam harapkan pagar makan padi. Aduh. Oke guys, ini komen yang diberikan oleh netizen di luar sana. Ngamlah dia kena siasat oleh polis tuh dan seterusnya bawa pergi mahkamah dan bagi hukuman timpalnya, dia bilang. Inilah manusia mau jadi bakal menteri, sudahlah dulu ada case menipu duit, sekarang case mencabul. Nah, logut pun janganlah kasih ketara, bah, betul. Logut pun jangan kasih ketara. Ancak butuh ja kalau tidak menahan. Nah, kotor tiada guna kok. Ada banyak duit kalau masuk jail, bagus, dia bilang. Nah, inilah dia. Inilah mau jadi wakil parlimen, coy. Oke viewers, kalau saya ada salah sebut, saya minta maaf. Mungkin ada yang saya salah sebut dan kamu merasa tidak suka, saya minta maaf. Oke viewers, sampai di sini saja video hari ini. Berjumpa lagi kita di next video. Kalau kamu suka ini video, jangan kamu lupa komen, like, share, dan subscribe. Dan jangan lupa tekan tombol loncengnya di sana. Janji mantap.